Хадубги ал-Имаму Маликил Аллагьасе гӀоло гъосул букӀи гӀула, гъос абураб буго: «الجدل في الدين ليس بشيء». Диналъул дагӀбади щибго гуреб жо бугинан. Жакъа къуялъ дагӀбади гуреб жо гьечӀо. Гьел жакъа къуялъ нуца дагӀбади те, гӀаданго нуж дагӀбадуги. Гьеб Сайфулла Къади къуддиса сирругьуяс мактубаталдаги гьеб хъвадулев. Цо-цоязда ккола ва дов танани дин тӀагӀила. Сайфулла Къади къуддиса сирругьуяс хъвадулев тӀагӀуларила, гьеди-гьединан тӀагӀулеб букӀарани, жакъа къоялде щвезегӀан чанго нус-нус нуха тӀагӀиланил. Жакъа ругел чи гурелъидал гъолгел. ЦӀакъаб рагӀи буго: «ولا بد للأصح من شأن», лъикӀаб жоялъе цо къуялъ иш гьечӀого букӀуларил, нилъ лъикӀал рукӀизе къварагӀуна. Качественный рукӀизе къварагӀуна. Китайский товарлъун гьечӀел. Хадуб доб китайский товар живго цо кӀиго-лъабго къоялдасан цо бекун батула, цо хун батула, цо гъурун батула. Гурищха? Нилъер къварагӀуна асахӀаллъун вукӀиз. АсахӀаллъун. Къила-къала бечӀогоха, асахӀаллъун вукӀизе, цохӀо фикъиялъул гурони, гӀадамазулъги букӀулаго асахӀаб, азгьараб къила-къала. Гьебги кӀочоге нужед.